Yo les gens, comment ça va? C'est moi, VX Game. On se retrouve pour une toute nouvelle vidéo sur une application que Rai Gaming a trouvée. Il est avec nous. Rai. Salut tout le monde. Donc je vous invite à voir sa chaîne. Cette application s'appelle Funny Scary. Ça va Rai? Ouais. En fait, vous pouvez mettre des bruits en fait pour faire peur à vos amis ou pour mettre sur vos vidéos. Voilà. Donc le premier bruit c'est un raseur. Rai, Ouais. t'es toujours là, hein? Le deuxième Ouais. c'est un phoque. Tu les entends? Ouais. Le troisième c'est un appareil photo. Tout simple. Le quatrième c'est quand vous faites une blague, hein. Il y a aussi le sachet en plastique. Le truc de voiture. Il y a aussi les pétards. C'est un peu mal aux oreilles. Il y a aussi le taser. Il y a aussi le ronflement. Alors, celui avec l'oreille barrée, je vous le garde pour la fin. Hein, Rai? Ouais. Il y a aussi le gunbox. Le lion. Le sang, ça c'est une fille. Une tronçonneuse. Un bruit de paix. La vitre qui se casse. La police. Le machine gun. Ça fait mal aux oreilles. Le spray. Le lasso. Et le dernier pour la fin, l'oreille qui est barrée. Celui-là, c'est celui qui fait le plus mal aux oreilles. Et quand vous le ferez avec l'application que vous aurez téléchargée, je pense que ça fera encore plus mal. Et je vous le mets tout de suite. T'entends, Rai? Ça fait mal. Ah, ça fait mal, putain. Ah, ça rend sourd. Ah, Non, pas tout. ah putain. Non. Voilà. Donc on va se laisser. Donc Je pense qu'ils ont compris, hein. ouais. Aimez, commentez, partagez et abonnez-vous. N'hésitez pas à regarder mes anciennes vidéos. Et n'hésitez pas de regarder la chaîne de Rai Gaming. Et de lui mettre des j'aime, vous abonner, vous partager. Voilà. Donc, allez, on se retrouve pour une toute nouvelle vidéo plus tard sur GTA à mon avis. Allez, bye!